Sam 11na. Toupa a muanna. Toupa ah ka ginna ka nga zel a, bangchidan ahia ka hinna kianga na tangah vasa bangin lengmang in chi na hia, na chi na hi ua? En dih ua, lungtang diktak pu mial nuai ah a kap theihna ding un migilou salouten thalpeu a lai ua, a thal ua a kha uh a bulh chiat uhi. Suangphumte hihsiata a om leh mi diktat in bang ahia a hih theih ding? Toupa a temple siangthou ah a om a, Toupa laltutphah leng van ah a om. Mihing tate a mit in a en a, a mit in a en chian zel hi. Toupan mi diktat a en chian zel a, migilou salou leh hiamgamna deihte bel a hinna in a hua hi. Migilou saloute tungah thang a kesak ding a, mei leh kat leh huih mul kimhuai tak a nou tan ding uh ahi ding hi. Toupa lah a diktat ngal a, diktatna a deih naknak hi. Mi diktatte'n a mel a mu ding uhi.